Le- Generalmente los negocios son cerrados a través de las personas. En algún momento dado uno necesita una ayuda, incluso en aquellos productos de consumo masivo. Él comenzó su venta básicamente a través de Internet y parte de su éxito fue eso. Pero en algún momento intervenía alguna persona que me ayudaba a configurar el equipo, a dar algunas funciones básicas, etc. Es decir, en casi todos los casos, casi siempre interviene un vendedor. Es fundamental direccionar la gerencia de venta o el equipo de venta en una organización adecuadamente, porque lo que hace cualquier estrategia comercial o de marketing es básicamente sembrar, y definitivamente quienes cosechan habitualmente son esos vendedores. Por ello deben estar capacitados, motivados, comprometidos. Una vez ya en presencia del cliente, es lo que llamamos habitualmente la entrevista de venta. Reitero, ya sea que el cliente nos visite o nosotros visitemos al cliente. Y aquí nos vamos a detener un poco más. Lo primero es lograr una buena ambientación, es decir, romper ese hielo inicial que pueda existir. Hay un viejo dicho que dice: nunca hay una segunda oportunidad para dar una primera buena impresión. Y eso en ventas es claro. Una vez que se ha logrado, y solo una vez que se ha logrado la ambientación, hay que investigar o confirmar las necesidades del cliente. Porque la etapa que sigue, que es precisamente la presentación, no es otra cosa sino decirle cómo a través de nuestros productos o servicios voy a satisfacer esas necesidades que realmente ha manifestado y transformado. Presentación, en consecuencia, es la argumentación básica que hace el vendedor. Hay veces que las empresas comienzan a manejar una jerga propia de la empresa y el cliente no tiene por qué entenderlo. Es que esto es de tráfico 3. El cliente no sabe qué significa y muchas veces le da pena preguntar y pierde, ¿verdad?, el hilo de la conversación. Adicionalmente, se recomienda mucho durante esta presentación caer en beneficios. Como ustedes saben, todo producto tiene características que pueden representar ventajas que a su vez son beneficios. Cuando estoy hablando de características y de ventajas, estoy hablando de mi producto, de mi empresa. La mayoría de las objeciones son predecibles y un buen vendedor puede tener preparadas las mejores respuestas para todo tipo de objeción, porque, como digo, se repite. Pero claro, manejado inteligentemente. ¿Y qué queremos decir con inteligentemente? Primero, escuchar la objeción y escucharla atentamente como si fuera la primera vez que lo escuchamos, porque la hemos escuchado muchísimas veces. Segundo, dejar pasar unos instantes como si estamos pensando en la objeción, aunque sepamos, como digo, la respuesta. Tercero, darle la respuesta que teníamos preparada, tratando de no contradecir al cliente, incluso darle cierto mérito. ¿Sabe? Muy interesante lo que usted me plantea. Muchos piensan como usted, pero y la respuesta, ¿verdad?, que estamos preparada, tratando, como digo, de no entrar a un conflicto. Hay una serie de métodos, hay una serie de técnicas que adicionalmente se les pueden enseñar a los vendedores para este manejo de objeciones. Hay muchos métodos. Solo por mencionarles uno, el del boomerang. ¿En qué consiste? Cuando hay una objeción, tratar de transformar esa objeción en un argumento de cierre. Digamos que un cliente nos diga: el problema es que ustedes están demorando 15 días en entregar. Pues uno dice: si me entrego en 3 días, ¿sí me toma el pedido? Sí, la misma objeción, transformarla en un argumento de cierre. Y el cierre precisamente es eso, lograr finalmente el compromiso de ese cliente. Hay personas que manejan muy bien todo ese proceso de venta, pero tienen dificultades para cerrar el negocio y no saben cuándo a veces plantear ese cierre, porque debe plantearse en el momento adecuado.
Si uno presiona un cierre antes de que el cliente esté convencido, puedo perder el negocio. Pero podría perderlo también por una sobreargumentación. Es decir, el cliente ya quiere comprar y yo le sigo hablando, argumentando, y puede haber un retroceso, una desconfianza en el cliente. Por eso es tan importante, como digo, hacerlo en el momento justo.